Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai ’ncheukeu zie 16 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Department of Education zaine Government of Assam ne ’nzenai ’ncheukeu zie 15 tingkum 2023 bamai ge State Level Empower Committee kang gene patbe Teacher Eligibility Test, TET gu exam result lia de lei ze kacheu de lei. Zaine henai kum tingkum kum 2023 TET exam kaime Assam ge mina 483394me ne exam kai de lei ze kacheu lei. Zai chige pelanglang cham ze paper 1, UP ge mina 25401me ne exam kai. Zaine paper 2, LP ge mina 23353me ne exam kai de lei ze sa lei. Zaine Assam Special Teacher Eligibility Test, TET exam henai kum tingkum kum 2023 gu ge exam chume anui Zeme Assam ge mina 18me chu de lei ze kacheu de lei. Penui zi pesin perin tew ze rangkeu gai ra hangge, railang ge nampung chile daime peram zi zene ’ngkie zai lu, pa bambe bam, chuna lu diram, pakenabe ge Ilangle Boureme, pa exam chube gu ze UP benai LP gu, pakechumbe ge Kiruilule, UP LP, pa medaibe ge Kiramlungle Ngame, UP LP, pa mengeube ge Tangeule Daime, LP, pa seruk ge Samhuile Riame, LP, pa senabe ge Kipalule Neume, UP, pa tesetbe ge Daulungle Neume, LP, pa sekuibe ge Paudeineule Kuame, LP, pa kereube ge Duilule Riame, LP, kereu kat ge Ilukambe Daime, UP, kereu kena ge Ikaningbe Neume, kereu kechum ge Deikuilungbe Neume, LP UP, kereu medai ge Heralung Ile, LP UP, kereu mengeu ge Keningchangbe, LP UP, kereu ze seruk ge Hapuangle Neume, LP, zai kereu ze sena ge Isamhuile Riame, pa du LP, zaine kereu ze teset ge Deikuilungbe, pa ne LP benai UP. Aize henai kum tingkum kum 2023 Assam Special Teacher Eligibility, TET exam chume anui Zeme ruagene mina 18me bau de lei. Ai mina 18 anui Zeme ruagene TET exam kampatme leine peireige Zeme ma nsa lam gene recha gaibe sam pei gai de lei. Zai nakaria i ne chidau bria ze aige nangnui suage lia gai de lei. Aige hezie raw gai mak ze ningnui chime la zai na comment section ge rangchang gai lau kacheube haimena suage chitau gai de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene Delhi Kuki Student Organizationme bau ne ma nsa liapatme zaine ma nsa raupatme zaine ma nsa samme suage sam peichang gai de lei rauzun lube ze. Zai chige Delhi Kuki Student Organizationme ne sam raw gaibe ze ma nsa paume hangge tettibe ’ncheukeu zie 14 tingkum 2023 mai Manipur Kamenglo kulo ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene mina 11me chai dibe lam gene raw gai lei ze acheu lei. Zai chige Delhi Kuki Student Organizationme bau ne raw gaibe sam ze Manipur Kamenglo kulo ’ngkime kulo ge Kuki hênamkiangna sipaime ne ’nggi gu ze ’ngkime mina 11me je gimi ne kapchat ni lei kacheube lam ge ze peling ma lei ze kacheu lei. Kamenglo kulo za Kukime kulo lei. Zaine aipau kulo Kamenglo kulo ze Saikul Subdivision, Kangpokpi District ge la lei, Manipur Imphal East District ge mak zeu ze kacheu de lei. Zai chi Manipur Kangpokpi District Kukime kulo ramme ge ’ngkime hênamkiangna mina 3000 riagume ne hereime ro kecham chambe gimi bomb aigum ramme tei lu ze kulo gua ze ’nggi gu de lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ngkime hênamkiangna sipaime ramme ne Kangpokpi District ge chipau mai gîmsing ge kulo gua gutbe ze Gopibung, Aigezang, Govazang zai Kaminlok lei ze kacheu de lei. Zai chige Kuki Village Volunteer, Kuki hezatme kulo reime ramme ne ’ngkime hênamkiangna sipaime kulo gua ze kulo hemi tuâ ze bam hige kanggibe gene mina 11me ’ngkime hênamkiangna sipaime je kapchat kau lei ze news ma nsa paume suage Kuki Student Organization Delhime ne raw gaibe sam de lei. Zai Assam ge ’nzenai ’ncheukeu zie 15 tingkum 2023 bamai ge tingruibe gene mina 29me district kechum ge hedui naibe gene penui ki ge bam dau lak ti ze pangbiapat ze la lei ze kacheu de lei, Assam Disaster Management Authorityme ne. Zai Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze ai district kechum, Dhemaji, Dibrugarh zai Lakhimpur district ge lei ze kacheu de lei. Tingruibe gene penui ki ge bam dau lak ti ze pangbiapat time mina 29me bau ze ze. Zaine chipau ruage Lakhimpur District gene pangbiapatme mina kie lang lei. Lakhimpur District ge mina 23,500me, zaine Dibrugarh ge mina 3,800, zaine Dhemaji District ge mina 1,500me lei ze kacheu lei. Tingruibe gene penui ki hedui nai ni ze bam chi lak ti ze pangbia tat time. Zaine Lakhimpur District gu administrationme ne sa ze chuna Lakhimpur District ge ze tingrui ze desei lo ze hedui naibe gene ziemmename bambe heki geki ze chuna tew'nsia ne lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Lakhimpur District gu administrationme ne samhat pei gai de lei. Tingrui ’nchi ze rui ze desei lo ze hedui naibe gene heki tew'nsia nime leine hangge kechang rangkâng compensation nga ra hangge. Zai chuna anui bambe Dima Hasao District ge lesiki school ramme hemei mei ra hangge num zaine hemei mei chibe bam ramme Haflong, Harangajao zaine Mahur pebâm kechâm châmbe ramme ge lesiki tatbe ze sau ’nta ra hangge holiday hezie mengeu ne pei ze lamui. Zaine IMDme ne Assam ge district ramme ge tingruibe gene ’nting ra hangge rangbe ruage ze Assam Dima Hasao District ge ze ’nting mi ra hangge rangbe de lei, red alert warning pei gaibe de lei. Zaine IMDme ne sa ze Assam Dima Hasao District ga hezie kereu ne lungge tingrui ’ndu ra hangge du henum lei ze sa lei. Zai Arabian sungkling gene tingtung hi tingkai peranchibe hera tingkai Biparjoy cyclone kacheube guiwang ze Indiaram Gujarat State ge ’nzenai ’ncheukeu zie 15 tingkum 2023 bamai ge deitau de lei ze kacheu de lei. Zaine chi Indiaram Gujarat State ge tingkai gui ka'nchibe cyclone Biparjoy kacheube deitaube bam ge ziemmename bambe mina 64,000 sua kieme ramme ze ’nripat ze nguambia pa gai lei ze kacheu de lei. Zai chi Indiaram Gujarat State ge Biparjoy cyclone tingkai gui ka'nchibe hera tingkai wangbe ze tingmuî riâ wang de lei ze sa lei. Zai chi Gujarat State ge tingkai gui ka'nchibe Biparjoy cyclone wangbe bam ze Kutch District ge lei ze kacheu lei. Zaine Kutch District ge ze cyclone Biparjoy natri hera tingkai wang beibe ziegene chigene pakpat ze ziemmename ramme ’nseu kuame bau zakau ge la lei ze kacheu de lei. Zai chige ’nseu aime ruage mina hangkat ’mpuimi pe na hena lung de lei ze kacheu de lei. Zaine Kutch District ge ai cyclone Biparjoy wang beibe ziegene pe na zi Biparjoy pe pui ne ’ntak kai de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Governor La Ganesan ne ’nzenai ’ncheukeu zie 16 tingkum 2023 bamai ge Nagaland Wokha District ge ’mbeiwang gai ze district ge besuitewme ramme, office taki ge kangguabe ruage besuitewme ramme, civil societies zaine organizationme ramme ze Deputy Commissioner bambe bam gene ngua hedau ze sam ngua ’mpau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chige ngua meeting tew gaibe peu Nagaland Wokha District gu Deputy Commissioner Ajit Kumar Ranjan ne ngua meeting tew gai lei ze sa lei. Zaine chige Nagaland gu Governor La Ganesan ne Wokha District ge besuitewme ramme, office taki ge besuitewme ramme, civil societies, organization zaine Wokha District gu Deputy Commissioner ze sam ngua hekibe ge misongga ze petâu dibe sam ramme hekikeu gai de lei ze acheu de lei. Zai chige ngua meeting tewbe hige Nagaland gu Governor La Ganesan ne sa ze Nagaland ge district aiki ze bambe ruage Wokha District zene dichu ’nto chu langbe district hangge ngau nei zaine hegui lei ze kacheu de lei. Zaine ’ndanai tingkak ge Assam Dima Hasao District ge NEET exam kampatbe ruage ining lung le patme ze pi lung kai mak ze Haflong Lodiram kau lei ze kacheu de lei. Aigene namai ’ncheukeu zie 16 tingkum 2023 rimai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.